Dwarbaguri MSc constituency ke parlo Deithor Government Model College along students atum aphan Nijut Moina Asoni Scheme pen check alo keron pon. Bangso Nijut Moina Asoni Scheme check keron pon along aluhiaman na pengpen kachatong dun laki Karbiang Autonomous Council EM Surjarong Par local MSc and Parta Education EM Richard Tokbi Bokajan Civil SDO Simansu Basumotari Deithor Higher Secondary Principal Gitika Base Bora Haloi Deithor Government Model College Principal Deepok Bora Pen Deithor Government Model College staff atum an tongdo Nijut Moina Asoni Scheme check keron ponang koke college second year degree students atum ahem ka siksak pen college ki dun drop check titi Nijut Moina Asoni Scheme check keron ponang koke college second year degree student atum ahem ka siksak pen college ki dun ington kok titi lasi sarkar pen esi kiduk kilak student atum aphan kirablo College abang pasarli ington ponlong lelo pusi Nijut Moina Asoni Scheme deng ponlo aluhiat tum penta than pon. Pre ni phai trogani check alo kiron pon lake Deithor Higher Secondary students lapen Deithor Government Model College students atuma phansi ron pon. Si labangso scheme man kala hanlo je higher secondary first year ke charli aru sotum phan chiklojon pen surisi ta chiklojon ke phan ningkan simo chiklojon ke 10 months phan longi la pen ako degree first year ke charli atum phan 1250 chiklojon nang people la pen ako post graduate mate MA ke charli atum phan 2500 so ki PG scheme chief minister pen ke pangdak pon election aprang pangdak pon posi pini bangso ke check ki pangcheng lo la bangso a scheme ke dengang thebang ke la lo ke ongdung aru so sumar tum college am jenitini lipo cross kawi kupini apia putum cross ka dorde polam theben pathe po padununu det po drop check titi jula bangso do ba pinando ko kati pula hailam thedolo lasi at least sarkar hin penalang tum phan chiklo yona pocket money school gidu ne seka phan alang tum kopine chingthi phan sabun jang thunangi pustame nam dorchet ba colombo hi kopine dorde puse nam dorchet jula so phan si bangso scheme selamo la sila kechi chaka ting pen piponlo News report Karbiang Long Live